ini nukung to got na kuno kere bobai emneno 10 বছর খাই সংসার খাকা ও 10 বছর তো কোনো ওয়ালাই সুলাই করে কাই 10 বছরনি পরে দিনি রং নাম্বার চলা তঙ্গ আয়াং খুয়াই সুলাই শিককনি গাই আফরুন সিমি গাই পরিবার ইকো কিসা কগ্র খানায়া আংখা কামর খায়া আংখা আনম্ব সাবো মানে কামর খাজি গাই আংনি আর মুনিদা ফাই চারি মিয়া খেতাং খানে খাজা ও মুখমক বেজাল ফাকিয়া গাই আপনি পরে গাই তো ববুমা খামবিয়া হানিছে নগো খাঙ্গো bumanah hamya nanya nih nih gabo to kuno walai thangya buibo rohya gaboni pore phaya rokhne khanawo kaiba ang thangai bono nahana bo thangka duibar nahana thangka bo phaya angkai buino kai sapo ama sore hamkai thanani angkai ano bamti rong sawo bo pogduk bai pura kereng khana noi mafro khai kentu jebo ano hamya kok sawo media wo daka drug sawo tipo bate kakino hapa ya bozo no mita ang tipo kakino hapa yang drug saya ani dolong apa na sungai mano ang drug data saya abro problem khai bo gobang ano kok hamya saka gabun tunyang bono ogirim no sajak nang tewa se judi no go gere ingke no nang tamo anggo media wo dasinai abro khain ke tawu no go gere ang musukan khor manka ek mas ni bising to kan no go gere ingke bang media wo ma phakya nukjaka ubi kogna sana nembagre ya boro khakya kai ini berini mutamu ani berin bumung kolpuna de berma kami monggia kami monggia emne ini je nor songsar khale mane sirai khorobusung serai to khoroksa sabo bai sirai serai to ang banyong go sarasai bo sorum kha serang de berma ne serai ni bum nang bai da tong tabuk ang banyo emne nogo thangin na khan nimberini nogo da mane khan nogo to tabuk se jora to nogo kari hini khanabo obo to thangjagiya ko obon se sekang bo nogo kari 41 din afro nogo thangai nei mani kari engke buma bo jongbo saimiya biang khangka engke waisa sawo buma ang je thangpuru engkaro koyak jona je ani bicharo phane rogno bang to yi buma songmekia kok sabo kangka afro sai kabjak buma songno afro to nogo kari nyongke buma waisa sawo kam khanya thango waisa sawo ri dugano thango mane angko ri dugan deskut company dimpi saro kok se thikre engka apuru sai kai hekya 20 din pore no kore kai ang sindari khair nai ba ri dugo dair sine engka buma sawo abani ni sa jene khanya mutumani khajire engka mi sindari bo khakya ang ni dugo bo dair kha abase bani no khai laji jagai Gila sakit ka bini ka tabo tongo serang tadi ojit ni channel kaisa ka tabo tongo a channel emne tab khe nung bono tu fina ja toisa abo to wan sungma kai to tubunya phanyai bo tongjak sajak khanong to kintu ni bini bisino to yebo pata ko changmai aya di ya bani bagi to bo jesu jaga pan thangto mane nanai kaisa kaham kai songjar khanai jam kho to mungrong no bo maya kanai u to mung tong khang kai to songjar bhaje raknai songsa to ragrnani beri borok se aya diba ka beri borok se nok ni kelangkiri rong number ok omok sumok kai bagi jana bang kai aje kuanya omri abu bo samang ni genang ko kai takpar ni gokna bo onek boromo bamti kero khoko kako kai abu bai go tong kapo tak kapo rang rok nala jako kumai rok kang la jako to bama kok tong abo kok to kana thakang kai gonta ka sepano kok pai ya kai sikena te masa handor jau khajranya ni tho ajranya ni bo kajak nong na emne tabuk nini kami ke bojaga ani kami mokam ni mo ani bum bikram debrma nin berini mungkai kolpona debrma tabu je nin berini nugui tongnai rokna tam khasana musung abahage ani berini je nugui tongnai rok selabai phana nukto single phana nukto tamo khai kerengdi kok duktei ang ani number irnai romei bono tu mani pore je nuk khangkai ang thangai na hanai aboni pore bobai alatuna khalanya je bicharo gochi thama kok rok abo haite engkai songsar botasa khanani ang wan sugjak no kabono sara all Tripura sa maya ganang rongno ang konya musungo je kolpuna debrma ni berinyo je nugu tongnai single panong tho double panong tho
ano kok tu nama tei kisah kerengkai belai belai punya sana. Kalau betul nih.